5 tablet. Ya. Sini tuh. Nah, Mas, kok gini wae, Mas? Ya. Mas apa? Ya. Pengalaman ya, Mas ya? Ini udah tadi terus. Nanti tambahkan. PKB-nya, Mas. Oh iya.
Sama rangkanya mungkin ya. Nggak usah. Coba digesek. Enggak, fotokopi itu apa? Apa STNK itu loh. Kemarin cuma itu tak kirim ke sana terus langsung tadi. Ya 3 tahun matinya. Oh mati toh? Iya. Emang udah WA Pak Taufik tadi? Udah pulang orangnya. Udah pulang. Sudah dibawa. Oh. Kan 117 jadi tak titik 400. Nanti enggak tahu. Beda.